Dobrodošli, dragi gledalci. U ovom videu bavit ćemo se situacijom u Brazilu. Trenutna situacija u Brazilu je da je juče ogromna količina simpatizera bivšeg predsjednika Jaira Bolsonara upala u Braziliju i krenuli su da prave haos tamo. Međutim, Lula je poslao policiju da ih rastera. Lula je trenutni predsjednik Brazila i uspeo da uspostavi red u prestonici. Međutim, treba reći da ovi izbori koji su bili u Brazilu su bili dosta podeljeni. Znači, Lula je pobedio sa samo 1 ili 2% razlike i sada mu Bolsonaro osporava pobedu. I onako, kad je tako mala razlika, zaista postoji neka sumnja da možda jeste pokraden Bolsonaro, i Trump isto tako zvanično izgubio sa tako nekom manjom razlikom i on isto dovodi u pitanje rezultate izbora. Znači, tu ništa novo nema da partija koja sa tako malom razlikom izgubi, da dovodi u pitanje rezultate izbora. Međutim, upravo je problem u tome što kad je zemlja ovako podeljena, može da dođe do izliva nasilja, i na to upravo igra i Amerika. Ali evo, sad ćemo malo geopolitičku konotaciju svega ovoga prokomentarisati i vidjet ćemo koja je tu suština. Znači, poenta ovdje je, znači imamo dve stvari u stvari. Imamo podeljenost Amerike i kako se to odražava na Brazil. Imamo globalnu geopolitičku situaciju i mesto Brazila u njemu. Znači, evo, počet ćemo sa globalnom geopolitičkom situacijom. Znači, globalno gledano, i Lula i Bolsonaro su suverenisti. Znači, poenta je u tome što Lula kao socijalista ima prirodnu averziju prema američkom unipolarnom poretku, a Bolsonaro kao trumpista, znači nije on trumpista, ali u suštini konzervativac istog stila kao Trump. Znači, nije on neki desničar proamerički, on je desničar antiglobalistički, tako da on isto ima problem sa globalističkim svetom. I tako da njih dvojica su oba čvrsto uz BRICS. Znači, neće oni, kogoda pobedi, neće neko da izvede Brazil sada iz BRICS-a. I evo, znači, možemo da kažemo da nakon što je rat u Ukrajini počeo, Bolsonaro je bio jedan od prvih lidera koji je posetio Moskvu, znači posetio je Putina i iskazao je podršku svemu tome. Međutim, ni Lula ne zostaje tu u tome. Znači, Lula je jedan od osnivača BRICS-a, znači on je uveo Brazilu tu ekonomsku, da kažemo, grupu. Tako da jedan i drugi imaju suverenističke tendencije i Amerika sad ne može da se osloni konkretno ni na jednog ni na drugog, ali njima treba neki način da razbiju ovu vezu između Brazila, Kine i Rusije. O čemu se tu stvari radi? Znači, znamo svi da je Brazil zemlja BRICS, ali kako se to konkretno odražava na ekonomiju ovih zemalja? Evo, ovako to ide. Znači, Rusija izvozi đubriva u Brazil, a Brazil koristi taj đubriva da proizvede poljoprivredne proizvode i izvozi te poljoprivredne proizvode u Kinu. Znači, tako funkcioniše to. I sada Amerikanci bi najviše voleli kad bi nekako mogli da raskinu taj lanac ekonomije ili multipolarnog sveta i da izoluju i Kinu i Rusiju i da nanesu težak udar BRICS-u, tako što bi
destabilizovali Brazil. Međutim, evo sad, ako bi bilo ko od ova dva kandidata odneo odlučujuću pobedu, onda opet to ne bi išlo u prilog Amerikancima, ali ako bi zemlja bila podeljena i eventualno ako bi izbio građanski rat, to bi vrlo dobro išlo na ruku Amerikancima, jer onda bi se ta spoljna trgovina dosta ograničila. Međutim, ima to je znači ta jedna geopolitička dimenzija, a druga dimenzija je podeljenost unutar same Amerike, ili kako se to odražava na odnos sa Brazilom i sa pojedinim političkim frakcijama unutar Brazila. Znači, evo, sad ćemo da vidimo kako to deluje. Znači, imamo dve glavne frakcije. Znači, u Americi to su demokrati i republikanci. Demokrati su za Lulu, barem ovako na papiru. Jer rekao sam malo pre da im ni on ne odgovara sasvim, ali više im odgovara nego Bolsonaro. Zašto? Zato što Bolsonaro, on ima veze sa Trumpom. Znači, gde je sada Bolsonaro? Bolsonaro je trenutno u Floridi, znači, tamo je na lečenju, to je barem zvanično tako. A šta on zapravo tamo radi? Moguće je da se tamo sreće sa Trumpom, sa DeSantisom, koji je tamo glavni u Floridi, republikanac, i koji je jak trumpista. Znači, vrlo je moguće da oni tamo prave neke konzervativne dogovore koji ne odgovaraju, Bajdenu. I zato Bajden podržava Lulu. Zato je, recimo, Bajden priznao rezultate izbora u Brazilu. Macron je priznao rezultate izbora u Brazilu. I generalno pozvali su jedni i drugi da se smiri situacija i da Bolsonaro prizna rezultate izbora. Uostalom, sve to podsjeća mnogo na ovo što se 6. januara dogodilo, kad je Trump isto tako istupio, i vidimo kako to vidi liberalna elita Amerike. Sve što se događa u Brazilu, međutim, Trump isto ima svoje ciljeve. Znači, Trump, on je konzervativac, on je antisocijalistički nastrojen i on vidi Južnu Ameriku kao američko dvorište, i on će da pokuša da dovede, da kažemo, one koji su, da kažemo, više proamerički i koji su više konzervativni na vlast u Brazilu i u drugim zemljama. Evo, videli smo da su hteli da sruše Madura pre nekoliko godina, ali da Trumpu to nije pošlo za rukom. Tako je, vidimo, Amerika podeljena pola, otprilike isto kao i Brazil, i svako ima svojeg nekog favorita kojeg gura. Međutim, onako geopolitički kad se pogleda, može da se kaže da obe partije, i demokrati i republikanci, nekako rade u tandemu, iako podržavaju suprotne kandidate, rade u tandemu da destabilizuju Brazil i da time preseku lanac spoljne trgovine koji ide iz Rusije u Brazil pa za Kinu, i da time nanesu udar ekonomiji multipolarnog sveta. Eto, pratit ćemo situaciju u Brazilu, nadamo se da će se situacija smiriti, jer nama ne odgovara nestabilnost tamo, a Americi tekako odgovara nestabilnost i haos, pa ćemo da vidimo. Moje mišljenje da će se situacija pre ili kasnije smiriti, ali pratit ćemo događaje ako budu eskalirali.